2016 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалахәы наӡоит 19 миллиард 14 миллион мааҭ. Уантә ахатәы хашәалахәы иаркуеит 13 миллиард 510 миллион мааҭ рҟынӡа. 2015 шықәсазтәи ахашәалахәы иаҿурԥшуазар, аҳәынҭқарратә биуџьет 2015 шықәсазы ахатәы хашәалахәы иацлоит 879 миллион мааҭ рыла. Аҳәынҭқарратә биуџьет анывтәқәа 19 миллиарди 640 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит 2015 шықәсазы. Лымкаала ареспубликатә биуџьет ихадоу арбагақәа атәы уҳәозар, 2015 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахашәалахәы 14 миллиарди 306 миллион мааҭ рҟынӡа азгәаҭоуп. Урҭ рахьтә ареспубликатә биуџьет ахатәы хашәалахәы иарҭоит 8 миллиард 802 миллион мааҭ рҟынӡа. Ҳазҭоу ашықәс ишьақәырӷәӷәоу арбагақәа ирыҿурԥшуазар, 2015 шықәсазын ареспубликатә биуџьет ахатәы хашәалахәы иацлоит 544 миллион мааҭ рыла.